Hola, mi nombre es Carlos. Acudí a la clínica Baldor por un problema severo del ronquido que ya, la verdad, me estaba preocupando bastante. El doctor Valdioseda me explicó de manera muy profesional y muy interesante cómo es el proceso corporal que se da cuando aparece el ronquido y la apnea del sueño. Después de un par de exámenes y observaciones a profundidad, decidí tomar la decisión de implementar el DOAM para ver qué tal, y créame que los resultados fueron inmediatos. El dispositivo es cómodo y no molesta en ninguna posición para dormir. Ya no ronco más y ahora me despierto sintiéndome más descansado y con muchísima más energía. Recomiendo al doctor y a la clínica en un 100% para este y para cualquier otro asunto dental. Muchas gracias.